Үтүө күнүн оҕолор! Бүгүн өссө биир хартыынын көрүөх. Ханныгы тылабытый, баран көрүөххэ. Оо, таллым! Оҕолоор, эһэм саха дьыллаах харыйаны киэргэтэр күҥҥүтүн алыс кэтэһэр буолуохтааххыт. Бу Кугач Михаил Юрьевич уруһуйа. Саҥа дьыл аптаах харыйата көстөр. Араас дьэрэкээн оонньуурдарынан симэммит, уоту тыкпыт, оҕолор харыйаны киэргэтэн үөрэн долгуйан тураллар. Саҥа дьылтан туох эрэ дьиктини, кэрэ бэлэхтэри кэтэһэн тураллар быһыылаах. Мин эмиэ елка туруорарбын наһаа сөбүлүүбүн. Оҕолоор, эһиги харыйаҕыт хайдаҕый? Бу хартыына санаабар харыйа сыттаах курдук. Дьиннээх харыйаны ойууртан аҕалан симээбиттэр. Маны көрөн түргэнник Саҥа дьыл бырааһынньыга буолуон баҕардым. Оҕолоор, билигин төһө болҕомтолооххутун көрүөхпүт. Маны көр. Туох уларыйбытый? Эппиэтин манна көр. Саамай сөп. Аныгыс хартыына сөннүөхпүт уонна саҥа хартыына билиэх. Көрсүөххэ диэри.